Ӕстӕм кафизмӕ псалтирӕй. Скувӕм Хуыцаумӕ. Фыды ӕмӕ Фырты ӕмӕ Сыгъдӕг Уды номыл. Амен. Хуыцау хӕрзгӕнӕг у мӕнӕн тӕригъӕдджынӕн. Хицау Йесо Чырысти, Хуыцауы Фырт, дӕ сыгъдӕг Мады ӕмӕ ӕппӕт сыгъдӕджыты куывтӕй нын тӕригъӕд бакӕн. Амен. Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау, табу дӕуӕн. Уӕларвон паддзах, рӕвдауӕг, ӕцӕгдзинады уд, алы ран уӕвӕг ӕмӕ ӕппӕтдзаггӕнӕг, хӕрзты хӕзнадон ӕмӕ царддӕттӕг, ӕрцу ӕмӕ нӕ мидӕг ӕрцӕр, ӕмӕ нӕ ссыгъдӕг кӕ алы ӕвзӕрдзинадӕй, ӕмӕ нын фервӕзын кӕн нӕ удты хорзгӕнӕг. Сыгъдӕг Хуыцау, сыгъдӕг тыхджын, сыгъдӕг ӕнӕмӕлӕг, тӕригъӕд нын бакӕн. Сыгъдӕг Хуыцау, сыгъдӕг тыхджын, сыгъдӕг ӕнӕмӕлӕг, тӕригъӕд нын бакӕн. Сыгъдӕг Хуыцау, сыгъдӕг тыхджын, сыгъдӕг ӕнӕмӕлӕг, тӕригъӕд нын бакӕн. Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр, ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Иуыл сыгъдӕг ӕртӕиууон, тӕригъӕд нын бакӕн. Хицау, ссыгъдӕг кӕн нӕ тӕригъӕдтӕ. Барджын, ныппар нын не нӕгъдаудзинӕдтӕ. Сыгъдӕг басгар ӕмӕ нын сдзӕбӕх кӕ не нӕфӕразондзинӕдтӕ дӕ номы тыххӕй. Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн! Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн! Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн! Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр, ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Мах Фыд, кӕцы дӕ уӕлӕрвты, сыгъдӕг уӕд дӕ ном, ӕрцӕуӕд дӕ паддзахад, дӕ бар уӕд, уӕларв куыд у, зӕххыл дӕр афтӕ. Нӕ уоныны дзул ратт махӕн абон, ӕмӕ нын ныббар нӕ хӕстӕ, мах нӕ хӕсджынтӕн куыд барӕм, афтӕ. Ӕмӕ нӕ ма бакӕн фыдӕвзарӕны, фӕлӕ нӕ фервӕзын кӕн фыдбылызӕй. Батӕригъӕд мын кӕн, Хуыцау, адӕймаг зилы мӕ фӕдыл, лӕбуры мӕм ӕрвылбон, сулӕфын мӕ нӕ уадзы. Мӕ фӕдыл зилджытӕ мӕ ӕнӕхъӕн бон уӕгъд нӕ уадзынц. Схъӕлӕй мӕ ныхмӕ чи цӕуы, уыдон бирӕ сты. Тасы куы бацӕуын, уӕд мӕ зӕрдӕ дӕуыл фӕдарын. Ӕз Хуыцауимӕ дӕн ӕмӕ ӕппӕлын йӕ ныхасӕй. Мӕ ныфс Хуыцау у, нӕ тӕрсын. Цы мын ракӕндзӕн зӕххон адӕймаг? Ӕрвылбон зыгъуыммӕ кӕнынц мӕ ныхӕстӕ, сӕ хъуыдытӕ иуылдӕр мӕ фыдбылызӕн. Ӕмбырдтӕ кӕнынц, зилынц мӕ къахвӕндтыл, ӕрӕмбӕхсынц, цӕмӕй мӕ уд сӕ ахӕсты бахауа. Уымӕ гӕсгӕ сын фервӕзын нӕй сӕ фыдӕхы тыххӕй. Смӕсты у адӕмтӕм, Хуыцау, ӕмӕ сӕ бабын кӕн. Дӕумӕ нымад сты ме ппӕт тухӕнтӕ, ӕмӕ мӕ цӕссыгтӕ нывӕр дӕхимӕ мигӕнӕны. Дӕ чиныджы не сты уыдон. Дӕуӕй ӕххуыс куы ракурын, уӕд ме знӕгтӕ лидзынмӕ фӕвӕййынц. Уымӕй базонын, Хуыцау ме вварс кӕй у. Ӕз Хуыцауимӕ дӕн ӕмӕ ӕппӕлын йӕ ныхасӕй. Ӕз Дунедарӕгимӕ дӕн ӕмӕ ӕппӕлын йӕ дзырдӕй. Мӕ ныфс Хуыцау у, нӕ тӕрсын. Цы мын ракӕндзӕн адӕймаг? Ӕз дзырд радтон дӕуӕн, Хуыцау, ӕрхӕсдзынӕн дын бузныджы нывондтӕ, уымӕн ӕмӕ мӕлӕтӕй ды бахызтай мӕ уды, мӕ къӕхтӕ фӕкалыныл, цӕмӕй царды рухсы цӕуон Хуыцауы раз. Батӕригъӕд мын кӕн, Хуыцау, батӕригъӕд мын кӕн, уымӕн ӕмӕ мӕ удӕн йӕ ныфс ды дӕ. Бамбӕхсдзынӕн дӕ дӕлбазыр, цалынмӕ бӕллӕхтӕ аивгъуыйой, уӕдмӕ. Ӕз ӕххуыс курын бӕрзонд Хуыцауӕй, мӕныл аудӕг Хуыцауӕй. Уый уӕлӕрвтӕй рарвитдзӕн ӕххуыс ӕмӕ бахиздзӕни мӕн, худинагмӕ ӕртӕрдзӕни, мӕ фӕдыл чи зылы, уыдоны. Хуыцау рарвитдзӕн йӕ хорзӕх ӕмӕ йӕ ӕцӕгад. Ӕз тугдзых домбӕйтты хсӕн цӕрын, ард кӕй комӕй цӕуы, уыцы адӕмы хсӕн. Сӕ дӕндӕгтӕ, ӕрцытӕ ӕмӕ фаттӕ, се взаг — цыргъ кард. Арвӕй бӕрзонддӕр уӕд дӕ ном, Хуыцау, ӕппӕт зӕххыл дӕ кад. Мӕ къӕхтӕн ӕрцӕттӕ кодтон къӕппӕг, мӕ зӕрдӕ фӕтасыди. Мӕ фӕндагыл скъахтой уӕрм ӕмӕ дзы сӕхӕдӕг ныххаудтой. Мӕ зӕрдӕ цӕттӕ у, Хуыцау, мӕ зӕрдӕ цӕттӕ у. Зардзынӕн ӕмӕ дӕ стаудзынӕн зарджыты зӕлтӕй. Райхъал у мӕ уд, райхъал ут, далафӕндыр ӕмӕ дыууадӕстон. Райхъал кӕндзынӕн сӕуӕхсид. Адӕмты хсӕн дӕ стаудзынӕн, о Дунедарӕг, стаудзынӕн дӕ мӕ зарджыты зӕлтӕй знӕгты хсӕн. Уымӕн ӕмӕ стыр у дӕ хорзӕх, арвонг, дӕ рӕстад ӕврӕгъты онг. Арвӕй бӕрзонддӕр уӕд дӕ ном, Хуыцау, ӕппӕт зӕххыл дӕ кад. Куы фӕдзурут, уӕд рӕстдзинад йӕ дзых не хгӕнут. Уӕ тӕрхон, мыййаг, ӕнӕхӕрам у, адӕймаджы фырттӕ. Хӕрам уӕ зӕрдӕтӕй рацӕуы, зӕххыл уӕ къухтӕ барыныл барынц тыхми, фыдлӕгтӕн суанг сӕ мады гуыбынӕй сӕ фӕндаг зылын у. Ныдздзӕгъӕл вӕййынц, сӕ райгуырӕнӕй дзурынц мӕнг. Сӕ марг у калмы маргау. Сты ахӕм къуырма калмы хуызӕн, йӕ хъустӕ чи сыхгӕны ӕмӕ кӕлӕнгӕнӕджы хъӕлӕсмӕ чи нӕ хъусы, кӕд тӕккӕ дӕсныдӕр кӕлӕнгӕнӕг у, уӕддӕр. О Хуыцау, дӕ дӕндӕгтӕ сын сӕ комы ныссӕтт! Уыцы домбӕйттӕ ссырдтӕ ныппырх кӕн, Дунедарӕг! Фесӕфӕнт зӕххы ахъарӕг донау. Се рдынбостӕ куы айвӕзой, уӕд сӕ фаттӕ асӕттӕд. Фесӕфӕт йӕ хъузгӕ раласӕг сӕтӕлӕгау, фыдӕнхъӕл сылгоймаджы сывӕллонау хуры рухс ма фенӕнт. Цалынмӕ уа уӕ цуайнӕгтӕ какон сындзыты артмӕ не схъарм сты, ӕнӕсыгъд ӕмӕ ӕрдӕгсыгъд, уӕдмӕ уӕ мӕлӕт фӕхӕссӕд. Рӕстгӕнӕг бацин кӕндзӕни, мастисыны бон куы фена, уӕд, ӕмӕ йӕ къӕхтӕ ӕрхӕсдзӕни фыдлӕджы туджы. Ӕмӕ адӕм зӕгъдзысты: Рӕстгӕнӕг ӕцӕгӕй райсдзӕн йӕ хӕрзиуӕг, уӕдӕ зӕххыл ӕцӕгӕй дӕр ис тӕрхонгӕнӕг Хуыцау. Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр, ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Аллилуйа, аллилуйа, аллилуйа! Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Аллилуйа, аллилуйа, аллилуйа! Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Аллилуйа, аллилуйа, аллилуйа! Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр, ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Мӕ Хуыцау, бахиз мӕ ме знӕгтӕй, мӕн ныхмӕ чи сыстад, уыдонӕй мӕ бахъахъхъӕн. Бахиз мӕ фыдгӕнджытӕй, фервӕзын мӕ кӕн тугцъиртӕй. Кӕс, куыд къӕппӕввонгӕй лӕууынц мӕ удмӕ. Тыхджынтӕ мӕ ныхмӕ мӕ фыдмийы ӕмӕ фыдракӕнды тыххӕй не рӕмбырд сты Дунедарӕг. Ӕз аххосджын нӕ дӕн. Афтӕмӕй ӕмбырдтӕ кӕнынц гӕрзифтонгӕй. Фӕзын, ӕркӕс мӕ дзыназынмӕ. Ды, Дунедарӕг, уӕлахизгӕнӕг Хуыцау, Израилы Хуыцау, рацу ӕппӕт адӕмы бафхӕрынмӕ. Дӕуыл гадзрахатӕй чи рацыди, уыдонӕй иуылдӕр ма бацауӕрд. Уыдон ӕрбаздӕхынц изӕрӕй, ниуынц куыйтау ӕмӕ зилынц сахалы арварс. Кӕс-ма, сӕ дзыхӕй цы ныхӕстӕ рацӕуы. Цыма се взӕгтӕ цирхъытӕ сты ӕмӕ фӕзӕгъынц, чи нӕ хъусы. Фӕлӕ сыл ды фӕхуддзынӕ, Дунедарӕг, ды фегад кӕндзынӕ ӕппӕт адӕмты. Мӕ тых ды дӕ, ме скаст дӕумӕ у, уымӕн ӕмӕ ды, Хуыцау, мӕ мӕсыг дӕ. Мӕ аудӕг Хуыцау мӕ разӕй цӕудзӕн, Хуыцау мын ратдзӕни ме знӕгтӕм райгӕ кӕсыны фадат. Ма сӕ фӕцӕгъд ӕвиппайды, цӕмӕй мӕ адӕмӕй ма ферох уа. Ныффӕйлау сӕ дӕ хъаруйӕ, ӕрхауын сӕ кӕн, Дунедарӕг, нӕ уарт. Сӕ тӕригъӕд сӕ дзыхӕй рацӕугӕ ныхӕстӕ. Уадз, куыд схъал сты, афтӕ сӕхи хызы бахауӕнт, уымӕн ӕмӕ ӕлгъыст ӕмӕ мӕнг сӕ былалгъыл. Кӕрон сын скӕн карзӕй кӕрон ӕмӕ мауал уой, уӕд базондзысты зӕххы кӕронмӕ, Иаковӕн Хуыцау йӕ паддзах кӕй у. Уыдон ӕрбаздӕхынц изӕрӕй, ниуынц куыйтау ӕмӕ зилынц сахары алыварс. Уыдон зилынц хойраг агурӕг, ӕмӕ йӕ куы не ссарынц, уӕд фӕниуынц. Ӕз та зардзынӕн дӕ тыхыл, сӕумӕйӕ расиддзынӕн дӕ хорзӕх, уымӕн ӕмӕ мын фыдӕхы заман мӕсыг ӕмӕ хъахъхъӕнӕг ды уыдтӕ. Ды мӕ тых дӕ, ӕз дӕуыл зардзынӕн, уымӕн Ӕмӕ ды, Хуыцау, мӕнӕн мӕсыг дӕ, мӕ уарзӕгой Хуыцау. О Хуыцау, ды ныл атигъ кодтай дӕхи, ды нӕ ныссастай, смӕсты нӕм дӕ, фӕлӕ нӕм ныр де ргом раздах. Ды банкъуыстай зӕхх ӕмӕ аскъуыдтӕ. Сдзӕбӕх ын кӕн йӕ цӕфтӕ, уымӕн ӕмӕ уый йӕ ризынӕй не нцайы. Дӕ адӕмӕн бавзарын кодтай стыр зынтӕ, бадардтай нын дӕ азары сӕн. Сис тырыса, дӕуӕй чи тӕрсы, уыдон сӕрмӕ, цӕмӕй йӕ иумӕ айтындзой фатты ныхмӕ ӕмӕ фервӕзой дӕ уарзон адӕм. Ссӕрибар нӕ кӕн дӕ рахиз цонгӕй, дзуапп ратт нӕ куывдӕн. Хуыцау йӕ рухс кувӕндоны загъта: Ӕз фӕуӕлахиз уыдзынӕн, Сихем байуарддзынӕн, Сакфоры дӕлвӕз дӕр ныддихтӕ кӕндзынӕн. Мӕн у Галаад, мӕн у Манасси, Ефрем мӕ сӕрӕн згъӕрхуд, Иудӕ мӕ паддзахы лӕдзӕг. Моав мӕ хихсӕн кӕхц у, Едомыл ӕрывӕрдзынӕн мӕ къах. Мӕ размӕ рацу цины хъӕримӕ, филистимаг зӕхх. Чи мӕ бакӕндзӕн фидар сахармӕ? Чи мӕ бахӕццӕ кӕндзӕн Едоммӕ? Уый ды нӕ уыдзынӕ мыййаг Хуыцау, йӕхи ныл чи атигъ кодта ӕмӕ не фсадимӕ чи нал рацыди, уыцы Хуыцау. Баххуыс нын кӕн тыхӕвзарӕны, уымӕн ӕмӕ адӕймаджы ӕххуыс ницы у. Хуыцаумӕ фӕуӕлахиз уыдзыстӕм, уый ныссӕтдзӕн не знӕгты йӕ къӕхты бын. О Хуыцау, фехъус нӕ дзыназын, байхъус мӕ куывдмӕ. Зӕххы кӕронӕй дӕм дзурын уынгӕг зӕрдӕйӕ. Схон мӕ, мӕ бон кӕдӕм нӕу схизын, уыцы къӕдзӕхмӕ. Ды дӕ ме мбӕхсӕн, ды мӕ фидар мӕсыг дӕ ме знӕгты ныхмӕ. Фӕнды мӕ дӕ кувӕндоны мыггагмӕ цӕрын, дӕ дӕлбазыр ӕдас куыд уон, афтӕ, уымӕн ӕмӕ фехъуыстай мӕ зӕрдӕвӕрд, Хуыцау, ӕмӕ мын бынтӕ радтай, дӕуӕй тарст чи тӕрсы, уыдонимӕ. Паддзахы цӕрӕнбонтыл бафтау, бирӕ фӕлтӕртимӕ куыд фӕцӕра, афтӕ, ӕмӕ мыггагмӕ дӕр Хуыцауы раз баддзӕни паддзахы бадӕны. Хъахъхъӕнӕд ӕй дӕ уарзондзинад ӕмӕ рӕстад. Ӕз та мыггагмӕ дӕр зардзынӕн дӕ номы кадӕн. Дзырд дын цӕй тыххӕй радтон, уыдон ӕххӕст кӕндзынӕн ӕрвылбон. Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр, ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр, ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Ӕрмӕст Хуыцаумӕ ссары мӕ удӕнцой, уымӕй у мӕ ирвӕзындзинад. Ӕрмӕст Хуыцау у мӕ къӕдзӕх, мӕ ирвӕзынгӕнӕг, мӕ мӕсыг. Нал фӕгуырысхо уыдзынӕн. Сымах та кӕдмӕ знаггад кӕндзыстут адӕймагӕн уе ппӕт дӕр, куыд фӕцуда, афтӕ? Ӕнӕуи дӕр кӕлӕддзаг къулӕй ӕмӕ саст быруйӕ уӕлдай нӕу. Уыдон хъавынц бӕрзондӕй йӕ раппарынмӕ. Сайын сыл у ӕхцон, ӕвзагӕй арфӕ кӕнынц, хинымӕр та ӕлгъитгӕ. Ӕрмӕст Хуыцаумӕ ссар мӕ уд ӕнцой, уымӕн ӕмӕ уымӕй у мӕ ныфс. Иунӕг Хуыцау у мӕ къӕдзӕх, мӕ ирвӕзынгӕнӕг, мӕ мӕсыг. Нӕ фӕгуырысхо уыдзынӕн. Хуыцауӕй аразгӕ сты мӕ ирвӕзт ӕмӕ кад, уымӕй мӕ фидар къӕдзӕх у, ме мбӕхсӕн. О адӕм, уӕ зӕрдӕ йыл дарут кӕддӕриддӕр. Уӕ зӕрдӕты цы ис, уый йын раргом кӕнут. Хуыцау нӕ сӕрылхӕцӕг у. Мӕнг сты адӕймӕгтӕ, фӕлывсты лӕджы фырттӕ. Барӕнтыл сӕ куы ӕрӕвӕрой, уӕд иуылдӕр иумӕ уӕлдӕфӕй рогдӕр сты. Ныфс уӕ ма уӕд стъигъынӕй, давынӕй схъал ма ут, уӕ мулк куы сбирӕ вӕййы, уӕд ын уӕ зӕрдӕ ма раттут. Хуыцау загъта иу хатт, ӕмӕ ӕз дыууӕ хатты фехъуыстон, тых Хуыцаумӕ кӕй ис, ӕмӕ дӕумӕ кӕй ис Дунедарӕг хорзӕх. Бӕлвырд, ды алкӕмӕн дӕр йӕ хъуыддӕгтӕм гӕсгӕ дӕттыс. О Хуыцау, ды мӕ Хуыцау дӕ, сӕуӕхсидӕй агурын дӕу, слӕмӕгъ и мӕ уд ӕнӕдон, хус ӕмӕ сыгъд быдыры дӕумӕ бӕлгӕйӕ. Цӕмӕй фенон дӕ тых ӕмӕ дӕ кад, кувӕндоны дӕ куыд уыдтон, афтӕ. Уымӕн, ӕмӕ дӕ хорзӕх хуыздӕр у цардӕй, ӕмӕ дӕуӕй ӕппӕлын ныхас уыдзӕни мӕ былалгъыл. Цалынмӕ цӕрон, уӕдмӕ дӕ стаудзынӕн, дӕ номыл мӕ къухтӕ сдардзынӕн уӕлӕрвтӕм. Соййӕ ӕмӕ фиуӕй бафсӕдӕгау бафсӕд мӕ уд. Ӕмӕ райгӕйӕ ӕппӕлын дӕуӕй. Мӕ хуыссӕны дӕ куы рымысын, ӕнӕхъӕн ӕхсӕв мӕ хъуыдытӕ дӕуыл куы вӕййынц, уӕд. Уымӕн, ӕмӕ ды ме ххуысгӕнӕг дӕ, ӕмӕ дӕ дӕлбазыр цинӕй зардзынӕн. Мӕ уд нӕ комы дӕуӕй фӕхицӕн, дӕ рахиз цонгӕй хӕцыс мӕныл. Мӕ уд фесӕфынмӕ чи бӕллы, уыдон ингӕны хай бауыдзысты, фӕцӕгъддзысты сӕ цирхъы комӕй ӕмӕ рувӕстӕн уыдзысты амӕттаг. Паддзахӕн та йӕ цин Хуыцау уыдзӕни, Хуыцауы номӕй алы сомыгӕнӕг дӕр йӕ кадӕй хай райсдзӕни, мӕнгдзурджытӕ та багомыг уыдзысты. О Хуыцау, фехъус мӕ хъӕлӕс, мӕ лӕгъстӕ, мӕ цард мын бахиз ӕвирхъау знагӕй. Фыдлӕгты сусӕгвӕндтӕй, змӕнтӕг фыдгӕнджытӕй бамбӕхс мӕн. Уыдон сцыргъ кодтой се взӕгтӕ цирхъау, айвӕзтой се рдынбос, сӕрӕхойӕн ныхас. Рӕстаг адӕймаджы сусӕг ранӕй бахсынывонг. Ӕнӕнхъӕлӕджы йӕ фехсынц ӕмӕ тӕрсгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Сӕ фыдвӕндтыл фидарӕй хӕцынц. Сӕ уынаффӕ у сусӕгӕй къӕппӕг сывӕрыныл ӕмӕ дзурынц, чи йӕ фендзӕн. Уыдон нывӕндынц сӕхинтӕ ӕмӕ дзурынц, хорз фӕнд ӕрымысыдыстӕм. Ӕцӕгӕйдӕр, адӕймаджы хъуыдытӕм ӕмӕ зӕрдӕйы фӕндтӕм ныккӕсын нӕй. Фӕлӕ сӕ Хуыцау бахсдзӕн фатӕй, ӕнӕнхъӕлӕджы бабын уыдзысты. Хуыцау сын се взаг сӕхи ныхмӕ сараздзӕни ӕмӕ сӕ ӕркӕндзӕни сӕфтмӕ. Чи сӕ уына, уыдон сыл сӕ сӕртӕ анкъусдзысты, ӕмӕ ӕппӕт адӕмы бацӕудзӕн тас, дзурдзысты Хуыцауы хъуыддӕгтыл ӕмӕ уӕд базондзысты, уый Хуыцау сарӕзта. Рӕстгӕнӕг та сцин кӕнӕд Дунедарӕгыл, уый йын уыдзӕн сӕрылхӕцӕг, ӕмӕ ӕппӕт рӕстытӕ зӕрдиагӕй стауӕнт Хуыцауы. Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Табу дӕуӕн нӕ Хуыцау! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Сыгъдӕг Хуыцау, сыгъдӕг тыхджын, сыгъдӕг ӕнӕмӕлӕг! Тӕригъӕд нын бакӕн! Сыгъдӕг Хуыцау, сыгъдӕг тыхджын, сыгъдӕг ӕнӕмӕлӕг! Тӕригъӕд нын бакӕн! Сыгъдӕг Хуыцау, сыгъдӕг тыхджын, сыгъдӕг ӕнӕмӕлӕг! Тӕригъӕд нын бакӕн! Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр, ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Иуыл сыгъдӕг ӕртӕиууон тӕригъӕд нын бакӕн, Хицау, ссыгъдӕг кӕн нӕ тӕригъӕдтӕ, барджын, ныппар нын не нӕгъдаудзинӕдтӕ. Сыгъдӕг басгар ӕмӕ нын сдзӕбӕх кӕн не нӕфӕразондзинӕдтӕ дӕ номы тыххӕй. Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн, Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн, Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн. Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр, ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Мах Фыд, кӕцы дӕ уӕлӕрвты, сыгъдӕг уӕд дӕ ном, ӕрцӕуӕд дӕ паддзахад, дӕ бар уӕд, уӕларв куыд у, зӕххыл дӕр афтӕ. Нӕ уоныны дзул ратт махӕн абон, ӕмӕ нын ныппар нӕ хӕстӕ, мах нӕ хӕсджынтӕн куыд барӕм, афтӕ. Ӕмӕ нӕ ма бакӕн фыдӕвзарӕны, фӕлӕ нӕ фервӕзын кӕн фыдбылызӕй.